Gooden Morjen, ekj wensch die eenen scheenen Dach. Ons Bibelvarsch vondoag es ut Hesekiel 12, Varsch 2. Menschensän, du wonst mank een stiekoppjet Volkj. See haben Uagen, daut see kjikjen kjennen, oba see seenen nich. See haben Uaren, daut see hieren kjennen, oba see venämen nuscht. See sent een Volkj, waut sikj selfst wadasprakjt. De Bibel, dee lieet ons, daut wie twee Poa Uagen haben. Wie haben fisische Uagen un wie haben uk jeistliche Uagen. Met onse fisische Uagen kjenn wie de fisische Welt rom ons seenen, wäarent wie met de jeistliche Uagen de jeistliche Woarheiten en Gott sien Wuat kjennen seenen. Tragischerwies sent doa wesse, dee kjennen fisisch goot seenen, oba nich jeistlich. Een jeistliche Blintheit helt ons auf von Gott to kjanen. Eenjemol kaun fisische Blintheit jeheelt woaren ooda bäta woaren. Jeistliche Blintheit oba kaun bloos derch Jesus sien Bloot jeheelt woaren. Wan wie no Christus komen, dan kjemt hee dan uk no ons derch sienen Heiljen Jeist. Dan moakt hee ons de jeistliche Uagen op, daut wie Gott siene Woarheit seenen kjennen. Dit es de Uasoak, wuarom de Bibel soo wichtich es. Wäajen Gott, dee halpt ons, siene Woarheit kjanen to lieren. Well wie no Gott dreien un von am aunnämen, waut emma daut brucken deit, om dise jeistliche Blintheit to heelen. Well wie loten ons von am de Uagen opmoaken, daut wie seenen kjennen, daut de Dinja hia rom ons nich onbedinjt wichtich sent, sonda daut hee fa ons waut Scheenet reed moaken deit. Well wie ons von am loten derch dise Welt leiden, un hee deit daut jieren, jieda Dach, wan wie am loten doonen. Gottes Säajen un hab wada eenen jesäajenden scheenen Dach.